Koos hoonega vajub ajalukkuga killuke kultuurilugu ja mitme põlvkonna mälestusi. Viimaseid päevi on püsti kinosaali seinad, mille vahel on tungeldud Noob Bagadi filmi viimaste vabade kohtade pärast ja mis mäletavad nii mõnegi esimest tagarea musi. Viljandi Mekis töötanud Valentin Kondratjev on koostanud ehitamise ajast 60. Keskpaigast albumi. Toona pandud nurgakivi kapslit pole veel kätte saadud. Valeri Luuka toetab aga lammutatava hoone kõrval Jakobsoni põlvele oma albumi. Esimese järgu diplom rahvamajand saavutust näitusel. 17 aastat juhtis ta Viljandi rajooni kinosid, mida oli toona kokku poolsada. Kahju küll, et kesklinnas veel Viljandis kino ära kaob. Kui teisest küljest kui mõelda, et see maja oli üks väga ebaõnnestunud maja. Torud talvel külmasid lõhki, WC-d olid umbes, katused jooksid läbi. Siis ta ei olnud sugugi selline sobilik maja kino jaoks. Aastas külastas Rubiini üle 300 000 inimese. Rubiini kino osati toona ehitada nii, et 2/3 sellest asub keskaegse Viljandi territooriumil ja otse linnamüüri peal ning veel 1/3 ulatub vallikraavi alale, mis on ebastabiilne. Sellest ka suur praguhoone seinal. Aga nagu nüüd lammutadeski näha, polnud tookord soojustust üldse kombeks kasutada. Kino külastajad sellise suure maja jaoks ei ole enam, hoone on ise füüsiliselt amortiseerunud. Oli antud meil Kultuuriakadeemiale hoonestusõigusega, nende projekt ei leidnud rahastamist, langes linnale tagasi ja nüüd tuli teha kiired otsused. Töödejuhataja Aivar Tukil on see juba mitmes nõukaaegse ehituspärande langetamine. Tema lammutas ka Valgas kunagist jõusööda tehast. Siin on eripära selles ainult, et kuna tegemist on kesklinnaga ja puht logistiliselt on raske ligi pääseda. Filmide näitamise võimaluse on Viljandis mitmel pool, kino on praegu Männimäel. Oleme kaldumas sinna poole, et see maja mahtu kinnistule tuleks vähendada ja linnamüür avada. Aga linnarahvas võib Rubiini puitmaterjali kütteks viia. Veel viimane soojus.